Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár nam óilde Siddika Bibi, añí táki de Camp 10 or mazé. Añár boyos óilde mani 22 bosór. Ki añárar mani community r maiyafuain asé, iín bibinno decor mazé zargói, mani bout decor mazé zargói, te mani Malaysia zargói, yáto ba Indonesia zargói, toi India zargói. Iín zadde haron ki buli hoilé, añáráre mani ziín niki ration de, ration hín baade añáráttu honó income nái. Añárár giya mazé, community mazé WFP ttú ration de, hín loi añára feçe bát hái fari. Ar ziín niki añárar community mazé maiyafuain asé, ítarare biya dibar somot bout dóronor ki ókkol diya foré, zoutuk ókkol diya foré, thiañ foicá diya foré. Ín di no fare de híanolla buli maa bafe zuan zerfuain hínore bidecor mazé dibolla buli ar ítara sa. Toi ki buli hoilé, endilla bidecor mazé lizaibar somot but hóssagan zamaiye diyaré lizagói, ar family ttu honó thiañ foicá diya no foré de híanolla buli añárar community maincé hían buziyaré maiyafuain ókkol eçé bidecor mazé di félar. Di félar de híanor karone añárar community r maiyafuain hín doriyar mazé dufi mori zargói, ar yáto ba ziyólot foriyaré ziyólor mazé bout bosór ói zargói de endilla ókkol asé. Toi híanolla buli aré añárar community r maiyafuain edún edún ki ói zargói de, dóngco ói zargói, januaror hótora ói zargói, yáto ba ziyólor mazé bibinno dóronor hoctor mazé fadde híanolla buli añárar community r maiyafuain hínolla buli aré añára hoda request gorí de, mani añárar solution ki, añárar decision ki.